Więc jesteśmy tutaj właściwie jeszcze na tym punkcie tego czasu arcybiskupa. Teraz zbliżamy się do jego końca swego życia. I tym kończy się też mój opis jego postaci. Chciałbym jeszcze po prostu dodać, trochę o tym zapomniałem, bo tłumaczyłem wam moje pierwsze spotkanie z arcybiskupem, ale tak naprawdę drugie to właściwie miało miejsce wtedy, kiedy pojechałem do Afryki, już powiedziałem. Pojechałem do Afryki i to po prostu też wart, aby tylko tę małą anegdotę, tą osobistą chciałbym wam przekazać, uważam, że ona jest niezmiernie ważną. Arcybiskup Lefebvre po prostu nie był przygotowany, aby przyjechać do Afryki. A ksiądz Grosz, mój przełożony, ja jeszcze diakon, sami byliśmy i okazało się, że nie macie tutaj prawa pobytu, ponieważ tutaj prezydent państwa musi po prostu wyrazić zgodę. Więc arcybiskup Lefebvre sam musi po prostu przyjechać. Arcybiskup Lefebvre przyjechał. Przyjechał po prostu na parę dni, aby spotkać się z prezydentem. Mylnie mu powiedziano, w takim dniu mógłby go spotkać, więc przyjechał 2 dni wcześniej. Przyjechał po prostu swoje białe sutany, tak nie widziałem, po prostu swoje walizkę po prostu nosił sam i po prostu przyszedł po prostu z tego lotniska, które było takie po prostu lotniska, jak po prostu, że tak powiem, Poznań w latach 30. albo coś takiego. I w ten sposób właściwie ten arcybiskup tam sam sobie swoją walizkę, taką czapeczkę miał, taką piękną, mógł usiąść na nią, wiele razy pokazał, usiąść na nią i potem poszła po prostu do oryginalnej po prostu postaci. I to miał od czasów misyjnych. I tak był znany stąd. Piękne to było. I wtedy po prostu przyszli. Najpiękniejsze było, że arcybiskup był mokry do kości. Ponieważ, dlaczego? Akurat kiedy samolot lądował i otwierali, to po prostu cała po prostu niesamowite, a mianowicie lało. I arcybiskup był zupełnie, całkowicie mokry. Prawda? Tak stał przed nami, tak zostałem znowu powitany w Gabonie, powiedział. Właściwie my do naszego domku, który był wynajęty, walizki jeszcze stali, bo powiedzieli nie rozpakować, bo być może za parę dni musimy gdzie indziej iść. Arcybiskup Lefebvre sam nie wiedział. I wtedy arcybiskup Lefebvre był z nami 12 dni, nie mając żadnej roboty. To jest ciekawe. Dlaczego? Że mylnie po prostu powiedzieli, prezydent ma czas, prezydenta nie było, musiał czekać na prezydenta. I arcybiskup Lefebvre, tu był z nami. Miał w swojej walizce po prostu taką korespondencję, którą chcą wypełnić. Sam potem tą korespondencję na dworzu po prostu spalił. Sam po prostu to wszystko sam robił. I wtedy, co robić, prawda? A ja przygotuję załatę, ksiądz Grosz przygotuje po prostu obiad, a arcybiskup i ja po prostu my właściwie umywamy naczynia. Tak to było. I w ten sposób, podczas 10 dni, arcybiskup Lefebvre opowiadał nam wszystkie historie z misji, które po prostu właściwie można było usłyszeć, które bardzo wielu z tych tutaj macie. On opowiadał nam, on udzielił się z nami. Niestety mój francuski wtedy był jeszcze bardzo słaby, bo dopiero uczyłem się tak naprawdę, ale wystarczająco właściwie to miałem. I tak naprawdę mówiłem wam, wtedy właściwie ja zostałem opóźniony na moje wyświęcenie na kapłana. Musiałem najpierw odbywać staż diakona i byłem trochę zmartwiony. I arcybiskup Lefebvre mi tak niesamowite powiedział: wiesz, synu, to jest bardzo ważne dla ciebie. Taki czas misyjny zobaczysz, to będziesz uznać jako największą łaskę tego życia. I tak było, prawda? Ta formacja, to przygotowanie, trochę przedłużone, arcybiskup miał rację. I pamiętam tak niesamowicie, kiedy on nam to wszystko tłumaczył, kiedy on nawet zawsze dowcipnie powiedział: wie ojcze, tak to nie wolno robić, prawda? To trzeba tak robić właściwie. I takie te spotkania, potem wyjechaliśmy czasem odwiedzać takiego księdza, takiego jednego jego ucznia, prawda? Ojciec Julius Panjo.
Juliusz powiedział, po prostu nagle arcybiskup Lefebvre zjawił się ze mną, z moim przełożonym ze mną, no, w plebanii. I Jules powiedział po prostu w krótkich spodenkach, prawda, kościółka dady. I Monseigneur, patrzy na tym, no Jules, jak wyglądasz? I on zniknął i szukał gdzieś jakąś sutannę i wrócił z czarną sutannę, prawda? To nie jest zwykle po prostu w Gabonie. No, teraz lepiej, Jules, powiedział arcybiskup Lefebvre. I tak bardzo serdecznie. Żadne inne słowo, jakieś upomnienie, on wstydzi się, tak? Ale 5 minut później to jakby właściwie ojciec wrócił. Niesamowita po prostu właściwie rozmowa i tak dalej. I tak po prostu właściwie te różne odwiedziny i arcybiskup Lefebvre pokazał tutaj tą cierpliwość, prawda? I nigdy po prostu nie widziałem go, teraz jedyny raz widziałem go od rana do wieczora. Nigdy nie unosił głos, nigdy się denerwował, nigdy pokazał żadnej przykrości. Bardzo często ze smutkiem opowiadał różne rzeczy, jak to ciężko jest, ale zawsze pokazał niesamowity umiar. I to ojcowską rękę. Powiedział, że on to taki z księdzem Proszym, który jest jeden z pierwszych współpracowników, rozmawia, tylko to cicho słyszałem, siedząc tu, że taki ksiądz ma problem, jak możemy mu pomóc. Taka ojcowska troska. I tutaj jest bardzo wielki problem właściwie w tym kraju, albo w tej apostolacie, jak ksiądz myśli. I brat się nawet pytał na księdza Grosza, właściwie miał przełożenie, co on nam myśli i tak dalej. I tak po prostu odbywał, że jak jeden z najpiękniejszych moich czasów przed kapłaństwem bycia z naszym założycielem, arcybiskupem Lefebvre na co dzień. Taki bardzo, bardzo prosty człowiek. Tak prosty, że po prostu żadna praca, ty tu sprzątasz to, nie, to ja sprzątam. Nie, może nie, ja mogę, a ja też muszę coś robić, inaczej nudzę się, daj mi ręcznik. Prawda? I w taki sposób po prostu właściwie byliśmy razem. I drugi raz, to było już po święceniach biskupów, to właściwie budowaliśmy już misję. Kiedy arcybiskup Lefebvre było, ani jednego wiernego nie mieliśmy, bo najpierw trzeba było. I on powiedział, zobaczysz, czarni są jak mrówki, prawda? Przychodzi 1, 2 i całe mrówisko będzie mieli. I tak się stało, prawda? Właściwie, kiedy on wyjechał, dostaliśmy pozwolenie, przychodzi 1, potem 3, potem 10, a na Wielkanoc tego roku już mieliśmy 50, prawda? A potem już idzie setki i tysięcy. No i tysięcy. Rok 1909. Ten wielki rok właściwie misji nasz przełożony budował, a ja mogłem pomóc w malowaniu, prawda? Ja, który ma lewe ręce, on powiedział, księże Karolu, ty jesteś tak beznadziejny, tak beznadziejny, nawet gwóźdź nie potrafisz po prostu wsadzić. No, chociaż maluj trochę. Więc malowałem po prostu ten pierwszy kościół i myślę, że nawet tak źle nie by wyszło. W każdym razie arcybiskup Lefebvre miał przyjść po prostu na poświęcenie. I okazało się, że to była jedna ostatnia wielka, właściwie międzynarodowa podróż. Ciekawe. To było 10 czerwca 1990 roku. To przyjechał, aby poświęcić ten kościół. I wtedy bardzo krótko, to było chyba tylko 3-4 dni, ale wtedy to było oczywiście inaczej. Tym razem dzieło arcybiskupa już znane było, wszyscy ci starsi już przyszli na misję, wielki korał, około 1500 wiernych, prawda? Kościół zawiera miejsca dla 1200 i wtedy po prostu wielkie przyjęcie, prawda? I co widziałem? Arcybiskupa Lefebvre. To jest po prostu nikt po prostu prawie nie pocałuje się. I tutaj arcybiskup Lefebvre przyjdzie, ojcze Marcel, taka babuszka, bo babunia po prostu przyjeżdża i łom! Arcybiskup tak patrzy, spokojnie, prawda? I jeden po prostu pamiętam, taki stary, Monseigneur Fall, mogę dotykać? Możesz, Franku, prawda? Możesz. I co robił? Wziął kapelusz i robił, kapelusz rzucił. To pamiętał, prawda?
I arcybiskup Ferber stał się pokornym z tymi pokornymi. Zaczynał mówić w ich językach. Wtedy, kiedy zaczyna mówić do tych ludzi w językach, to cała banda po prostu cieszyli się. Nie zapomniał o naszym języku. 90 rok, on opuścił Gabon w 45. Bo my wiecie, jest niesamowite. A my byliśmy świadkami tego wszystkiego. On wtedy po prostu bardzo patrzył na nasze dzieło, dał nam niesamowite pouczenia, a ja po prostu pyszałek. Pamiętam jak dziś, prawda, Monseigneur, to już wielka różnica, nie? Od tylu lat, nie? Tak, no, pamięta 5 lat temu, 4 lata temu, ksiądz tu był, nic nie było, a teraz tyle ludzi, nie? No chciałem to, jak jest po prostu pochlebstwo, nie? Wspaniałe, pracowałem, jeszcze nic, prawda? Patrzcie na mnie filuternie. Wiesz, synku, wiesz, co jest prawdziwy sukces misji, parafii? Tak, no wiesz, więc rodziny katolickie i powołania. Ile macie? Bo w Gabonie jest ten wielki problem, że ci ludzie najczęściej po prostu nie żyją w związku sakramentalnym. To jest wielka plaga do dzisiejszego dnia. Jest wielki arioch i bardzo dużo ludzi nie może po prostu się ożenić. Dlatego jest bardzo mało tak naprawdę prawdziwych katolickich rodzin. Więc nie ma. Mimo tego, że mamy 1500 ludzi, mają dzieci i tak dalej, albo ludzie samotni, albo żyjąc, nie wiem jak, mało może przyjąć Komunii Świętej i powołania też nie mieliśmy żadnej jeszcze. Po prostu dopiero 2 lata temu wyśliliśmy pierwsze powołania do naszych seminariów albo naszych zakonów w 1992 roku. Więc to było piękna odpowiedź arcybiskupa, właściwie ja patrzę trochę na to i patrzę na mnie w luternie, właściwie chciał mi dać taką spokojną naukę. Mój synku, liczba nic nie znaczy. Nic nie znaczy, więc uważaj. Pamiętam jak dziś, ale mi to powiedział tak ciepło, tak wspaniale, że nawet się śmiało. Prawda, wziąłem rację, no to oczywiście, nie? No potem nawet tej głupcie, to mnie po prostu powiedział, popisałeś się, nie? A on tak wspaniale odpowiada. I drugie wyrażenie, to z jednego i z drugiego, to miałem zaszczyt spowiadać się u niego. Coś takiego w życiu po prostu nie miałem. To nie ma żadnej mistyki. On krótko, jasne, nie takie wiele słowa, prowadził do sedno kilka lat i powiedział, szczególnie po prostu tak nalegał, synku, uważaj, jeśli masz Pana Jezusa w sercu, nigdy bez poważne dziękczynienie. To jest bardzo istotne. I idź do spowiedzi. I kochaj po prostu spowiedź. Albo wyspowiadasz, albo przygotuj się zawsze do spowiedzi. Jak dzisiaj to mam jego wyraz, jego twarz po prostu przed sobą, kiedy mi to powiedział, prawda? Wtedy nie wiedziałem, że rok później już po prostu już zmarł. Natomiast to są dla mnie po prostu takie ostatnie słowa, prawda? Które akurat też do mnie powiedział. I całe życie tak myślałem sobie, to tak naprawdę to straci po prostu, gdzie on tak naprawdę żył. To są te momenty, kiedy chwytasz po prostu człowieka na żywo. Gdzie jest twoje serce? Tam jest twój skarb. Na jakim poziomie żył? Zupełnie naturalne. Bez żadnego unoszenia. Zresztą nie mamy żadnego po prostu kazania, żadnego przymówienia, gdzie po prostu przybijało ten słynny właściwy tom psalmowy, drodzy bracia i siostry i tak dalej. To taki sztuczny ton, który niestety bardzo często muszę słuchać, to nam dreszczy. On nic z tego nie miał. To było tak zupełnie naturalne, jakby było to najbardziej banalna rzecz na świecie, ale jak się głęboka, jak się poruszająca. Dlatego, że było tak oczywiste dla niego, to jak ja nie mogę to traktować jako oczywiste. Jak ty nie możesz robić dziękczynienia po Komunii Świętej? To jest niemożliwe. Tak co powie, ale tak spokojnie. Wiesz, to jest jasne. Więc w ten sposób chciałbym przekazać wam te wszystkie te moje, więcej nie ma, osobiste spotkania z arcybiskupem. I tak właściwie Pan Bóg, Matka Najświętsza go wzięła właściwie 25 marca
1991 roku, znamienny po prostu dzień zwiastowania, kiedy pan arcybiskup Lefebvre tak często po prostu akurat o tej tajemnicy zwiastowania pańskiego mówił, mianowicie właściwie porównują dzień kapłański, który właściwie Chrystusa po prostu ciąga na ołtarz, to tak naprawdę, tak jak Pan Jezus Chrystus przyszedł, kiedy wstąpił z nieba i wcielił się w łono Marii. I porównując kapłański czyn z czynem z Fiat Marii. Fiat Marii z tym hoc est corpus meum. Bardzo, bardzo głęboko, bardzo często o tym mówił. I właściwie tak mamy tutaj tego biskupa, który zarówno był miłosiernym ojcem i tym biskupem właściwie obrońcą wiary katolickiej, największym XX wieku, mimo że jednym z największych z wszystkich czasów. No i to, co tak naprawdę w jego życiu było, znajduje się na jego grobowcu Traditi quod accepi. Przekazałem wam, to sam otrzymałem. To podsumuje doskonale jego postać. On nigdy nic nie mówił o sobie. On nie miał jakichś natchnienia. On nie ma jakichś wynalazek, właściwie jakichś teologicznych specyficzności. On nie miał nawet takiej specyficznego, powiedzmy, specyficznej duchowości, którą szczególnie lubił, prawda? A jakieś szczególne nabożeństwo. To wszystko u niego było jak najbardziej uniwersalne, jak najbardziej katolickie, najbardziej proste i najbardziej, że powiem, ogólne. To, co każdy katolik w swoim katechizmie uczy się, on nam przekazał. Ale w tej samej po prostu formie, przez jego życie, przez jego oddanie, przez jego, że tak powiem, przekonanie i przez te wszystkie tysiące, może miliony czynów, którymi to potwierdził, podkreślił, to nadał właściwie tym zwykłym, prostym słowom arcybiskupa całą swoją wagę. I dzięki Bogu, dzięki temu mamy po prostu tego. Więc widziałem u niego, jak ta cnota wiary. Ta cnota wiary u niego nie była zwykła. Ona poszła do heroizmu. On wierzył w Chrystusa do końca, jak prawie nikt inny. On wierzył w moc Chrystusa i był Jemu wierny. To jest wiara. Wiara i wierność w hebrajskim jest to samo słowo, prawda? I to jest ważne. Ale także Jego miłość. Jego miłość do dusz, wszystkie Jego krzyki, że tak powiem, Jego oburzenia święte wobec dewastacji winnicy pańskiej, to tylko właściwie z miłości. Z miłości do tych biednych dusz, które idą na manewce i które pozwalają diabłu wszystko po prostu niszczyć. Więc myślę, że nigdy nie wyrazili się po prostu z powodu osobistego urazu w tego. Nie, tego nie było. Ale tak naprawdę właściwie pójść do tego. I ten czyn jego najwyższy i najważniejszy, który dokonał w swoim życiu, który został tak okropnie po prostu tłumaczony i komentowany, ten czyn święceń biskupów właściwie 88 roku, to do tego trzeba było już bardzo wielki heroizm. Heroizm zarówno tej wiary, ale tej ufności bez granic, że Pan Bóg właściwie to o niego chce i musi być mu wierny, i tej miłości. Z czystej miłości do Boga, aby Jemu zostać wierny, i do dusz. I tylko to nakłoniło go, aby dokonać ten akt przeżycia, przetrwania Kościoła. Więc to jest trochę o życiu arcybiskupa Lefebvre. Bardzo zachęcam was, aby to śledzić po prostu jakby z boku przez tą książkę, aby Kościół trwał. I oczywiście jego walki i tak dalej, o tym teraz będziemy mówić od popołudnia. Teraz chodzimy w duchowość arcybiskupa. I aby to podsumować, co teraz nastąpi, oprócz jego życia, które chciałbym trochę po prostu tłumaczyć wam, stoimy teraz przed jego duchowością. I tu nastąpi dokładnie ten kolejny nie problem, ale jak powiedziałam, arcybiskup nie miał własnej duchowości. Nie miał jakichś specyficznych po prostu cech, które może po prostu szczególnie, że tak powiem, pokazać. Chociażby te cechy najbardziej uniwersalne, duchowość krążyła zawsze u niego wokół Chrystusa i Chrystusa obecnego w Najświętszym Sakramencie, Chrystusa ofiarującego się na ołtarzach, i czyli wokół Chrystusa odwiecznego kapłana.
Jednak po prostu tutaj te punkty są może bardziej znane i teraz ten podział, co będzie, bo teraz to tak naprawdę, co teraz wam mówiłem, to miało być jeden wykład. Teraz już 3 mamy za sobą, więc wiem już doskonale, dokąd idę z moim przedstawieniem duchowości. Nawet 1/3 nie potrafię po wam przedstawić. Ale to nie ma nic straconego. Głoszę już koniec czerwca i jeśli Bóg da we wrześniu, jeszcze raz w październiku i może nawet listopadzie, takie kolejne rekolekcje, gdzie te najważniejsze punkty jego duchowości osobno traktuje. Więc tym razem chciałbym tylko taki przegląd jego duchowości dać, tego, co u arcybiskupa szczególnie po prostu widoczne jest. I to nie jest to, co tak naprawdę najczęściej myślimy. I do tego pomaga oczywiście nam podróż duchowa, którą właściwie od dzisiaj po południu zawsze będziecie mieć ze sobą i to takie po prostu podręcznik duchowy, który w wolnym czasie będziecie rozważać według tych rozdziałów, które wtedy zawsze wam dam do czytania. Więc zaczynamy teraz rozważać trochę tą duchowość naszego założyciela i jak mówiliśmy już, jest to bardzo szeroki temat. Z tego powodu bardzo szczegółowo chciałbym wam przedstawić, nie teraz, ale w innych rekolekcjach, najpierw stosunek naszego założyciela do Matki Bożej. Arcybiskup Lefebvre, apostoł Marii. Jest to niewątpliwie bardzo dla nas ciekawy temat, który pokazuje nam bardzo dużo, powiedzmy, zdumiewających faktów w życiu arcybiskupa, o których niestety teraz nic nie mogę właściwie powiedzieć z powodu braku czasu. Inny temat, który też powinien być rozważany podczas osobliwych rekolekcji, i co będą kolejne rekolekcje, być może w wrześniu, te maryjne w czerwcu, w wrześniu, to zamierzam prowadzić rekolekcję arcybiskup Marcel Lefebvre i tajemnica mszy świętej. To jest bardzo szeroki temat, bo już mówiliśmy, msza święta w życiu arcybiskupa zawsze był centrum, wokół którego wszystko właściwie się wzięło, wszystko po prostu doprowadziło. Kolejny bardzo ważny temat to oczywiście ten temat kapłaństwa katolickiego, więc jeszcze nie wiem, czy będę w stanie, aby i tutaj głosić osobliwe rekolekcje, aby przekazać właściwie to, co arcybiskup Lefebvre akurat na początku swojej podróży duchowej bardzo właściwie mocno, kiedy tutaj pisze, prawda, o ile Duch Święty pozwolił przelać na papier te duchowe rozważania, przed przyjęciem mnie, jeśli tak Bogu spodoba na łono Trójcy, ziści się w ten sposób marzenie, sen, marzenie, wizję, które zrodziło się pewnego dnia w moim sercu w katedrze w Dakarze. Marzenie, by przekazać wobec postępującej degradacji ideału kapłańskiego, katolickie kapłaństwo naszego Pana Jezusa Chrystusa w całej jej doktrynalnej czystości i misyjnej miłości, takie, jakie nadal On swoim apostołom, jaki Kościół rzymski zawsze przekazywał aż do połowy XX wieku. Piękne po prostu ujęcie, marzenie. Powiedziałbym to, przecież on nie jest marzycielem, pewna wizja, pewne natchnienie, które przede wszystkim stanowi potem długą końcówką swego właściwie życia ratunek katolickiego kapłaństwa. To możemy całą pewnością powiedzieć. No i oczywiście bardzo ważny temat i tutaj mam zamiar ten temat uiścić albo przedstawić raczej w wykładach, jeszcze nie wiem jakich. I tutaj właściwie cały ten temat arcybiskup znany
który walczy z modernizmem, który pisze swoją książkę, oni jego to detronizowali przeciw herezjom i tutaj po prostu ten, który jest obrońcą katolickiej wiary wobec właściwie tej obecnej kompletnej degradacji i w związku z tym też aktualność arcybiskupa Lefebvre na nasze czasy. Jak mówiłem już na początku, jest takie niebezpieczeństwo myśleć, że dobrze, arcybiskup Lefebvre umarł, no teraz tu już 30 lat temu, prawda, prawie, no i no co, to już inne czasy, to nie było jeszcze czasy internetu, czasy Pachamana, czasy po prostu, to daleko od tego, arcybiskup potem nie wiedział o genderyzmie i tak dalej. I teraz po prostu mamy zupełnie inne problemy, z którymi tak naprawdę on tak bardzo nie się zajął. On ograniczył się właściwie swoimi problemami typowo soborowymi, posoborowymi. Ale w rzeczywistości, jeśli patrzymy trochę bliżej na to, głębiej na to, to widzimy, że akurat wobec tej sytuacji, w której teraz żyjemy, sytuacji wirusa, i sytuacji końcówki modernizmu, tak jak mogę powiedzieć, właściwie to jeszcze raz postać arcybiskupa i jego przekaz nam staje się jeszcze bardziej aktualny niż w swoim czasie. Tak jak śmiem powiedzieć, święty Maksymilian Kolbe w obecnym czasie jest o wiele bardziej aktualny w swoim posłannictwie i swojej wizji i także w swojej duchowości niż nawet w czasach, kiedy on był dyrektorem MI.